سيدنا محمد. Nyan sifeuet ureueng agam, hana patéh neutagun bu teungoh beungoh. Neuboh bu lam piréng, neupeuduek ôk teuk lam pingan bu. Neupeugoe lakoe, jak pajoh bu. Nyan piréng watèe geukalon ban geubeuet sendok siôn, tiga, ôk meukaleueng siôn lam piréng, ôk lam pingan bu. Nyan pingan geuproh, droeneuh geudhôt. Meureuh that ka magun, ôk-ôk lam pingan. Nyang beuklam babôh langgôi lam babah, meulapah jih geupeuleueh, hana beungéh. Keu sabab peureulèe droe, nyan sifeuet-sifeuet bak ureueng agam bèk hana tu'oh. Nyan keuh cara beuntu'oh cara ngon ureueng agam. Kaum muslimin berbahagia, lôn tunangan ngon aneuk droeneuh. Nyoe jaga, nyoe buet Rasulullah nyoe. Buet Abdullah ngon Aminah, lahé Nabi Muhammad. Ma tunangan. Tunangan lôn jak sabé keunan. Meunikah 3 thôn treuk, bak saboh malam ujeuen jitôh, listrik maté, ban moto beusoe, jeuem ka poh 12. Geukheun lé mak, jadi calon matuan, peugah bak aneuk, kapeugah bak teungku, bèk kabi woe lé. Kayue éh inoe keudeh, teungoh beungoh geuwoe ka jula malam, ban moto pih beusoe. Ibadah aneuk jak peugah teungku, geupeugah lé mak, geuyue istirahat di rumoh mantong. Jeuet, hai nyan jak peugah peue jeuet. Maka gayong bersambut keunan awak nyoe nyan. Nyang akan ka cocok that ka, éh lôn inan. Éh lôn marak kama jéh, aneuk kama nyoe, mai kama jéh. Tapi ingat, Iblih hana pernah jiôh ngon geutanyoe, mak. Selalu dibisik lé Iblih. Beudôh lôn jak tok-tok pintoe. Geudeungoe lé mak hana geupeureumeun, sabab imak ipeugalak keu lôn. Ibuka pintoe lé calon tunangan lôn, tamong lam kama. Terjadi perzinaan. Mi dan ayah sekalian, geukheun lé ureueng, "Man teungku droeneuh Teungku Kasem neupeubuet sinyan, meu'ah lôn peugah." Watèe muda-muda lôn, abéh dakwah hana luwa lôn éh bak rumoh panitia, ikheun lé ureueng, "Teungku Kasem bèk kabi woe lé, ka ipeuéh bak rumoh panitia, singoh beungoh geuwoe. Tapi bèk kapeuéh luwa, ikab lé jamoe. Kapeuéh lam kama ju sapat ngon dara dua, hana peue tabagai nyang teungku." Meunurot droeneuh mak jeuet tapeuteungku droeneuh ngon atra nyan? Hanjeuet. Syekh Barsisa 1000 droe murid ipe lam awan, aneuk dara gob geupeuraya pruet. Aneuk murid 1000 droe ipe lam awan, pulang ganya. Tapi aneuk dara gob geupeuraya pruet. Nyang keujeuet bèk tapeugah ilôn teungku, hase tapeuteungku droe ngon beulukak ngon tumpo, ngon nyan hai ilham, hana peugah teungku keunan. Ilôn ka tuha lom roh laéh teubacut-bacut nyan. Asai toe roh meukeureuja nyan. Nyang keujeuet hinan han geubi peutoe lé Allah. Wala taqrabu zina. Kan? Nyoe gara-gara tunangan nyoe. Tajak sabé, itu dekat dengan zina. Mi dan sekalian, terjadi perzinaan. Meunyoe tahuköm ngon desya mi sigoe tameuzina, 40 thôn hana teurimong tobat lé Allah. Man seulama udeb na lhèe goe meusti tameuzina, pat umu tatobat. Keucuali tatu'oh tobat barô. Meunyoe tatu'oh tobat na ilmu seb syarat geuteurimong lé Allah. Sabab na saboh ceurita, sidroe aneuk muda jameun Rasulullah jih keureuja asai malam kueh kuburan cok kafan bak keudè. Asai malam kueh kuburan cok kafan bak keudè. Bak malam nyan iteumeung teuk ada aneuk dara tari that saboh. Paih itarek kafan aneuk dara teulanjang putéh, muplek-plek putéh, maté po peuet seupôt. Jadi terasa gairah, timbul gairah jih, baik kala aneuk dara nyan ka teulanjang. Ibuka pakaian, dibersetubuh dengan manyét. Ibeudôh manyét iduek ipeugah haba. Bit-bit kah manusia biadab. Nyoe dum lôn, nyoe dum lôn ka lôn alam barzakh ka suci lôn. Tu berhadapan dengan Allah. Trok até kah ka peujunub lôn lom. Bit-bit manusia biadab kah. Teukeujot jih ikalon manyét ipeugah haba, iplueng. Iplueng bak rumoh Rasulullah, ineuk tamong dalam hai jeuet meurumpok ngon Abu Bakar. Geutanyong lé Abu Bakar, "Peue teuma?" "Lôn Abu Bakar rasa desya lôn, neupeutobat lôn, ba lôn bak Rasulullah keuneuk tobat." "Peue desya ci peugah?" "Raya that ci ka peugah." Iceurita, meunoe, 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 meunoe. Geucok lé Abu Bakar geutamong dalam. Meurumpok ngon Rasulullah ipeugah, "Rasulullah, raya that desya lôn, neupeutobat lôn Rasulullah." "Peue desya kah?" "Hana jeuet peugah." "Soe rayeuk ngon langét ngon bumoe?" "Rayeuk desya lôn." "Soe rayeuk ngon aras kursi?" "Rayeuk desya lôn." "Soe rayeuk ngon sifeut Rahman Rahim Tuhan, kasih sayang Allah? Soe rayeuk?" "Nyan hana lôn tu'oh, peue desya kah ci peugah." Iceurita teuk. Asai malam keureuja kueh kuburan cok kafan bak keudè. Bunoe Rasulullah teudapat saboh manyét janazah paleng tari mantong udeb peurasaan. Berzina lôn manyét, manyét berbicara. Nyoe keuh desya lôn. Ukhruj kheun Nabi, teubiet. Hana geuteurimong nyan tobat lé Allah. Mi dan ayah sekalian, dum bak Rasulullah ka geutulak, hôi jak jih. Jiplueng buntang banteng reubah meukhom-khom muka bak tanoh. Jiklik bak Allah, darah ka teubiet bak muka, jiklik bak Allah, "Ya Allah, bèk neupeumaté lôn sigohlom neuteurimong taubat." Ho lôn jak, sedangkan bak Rasulullah han geuteurimong taubat, han geupeutobat. Peurintah Allah hijab terbuka, doa geuteurimong, peurintah Allah bak malaikat, "Jak bak Muhammad, cok aneuk muda nyan yue peutaubat, nyang teurimong lôn kon Muhammad." Kaum muslimin berbahagia, geubeudôh Rasulullah peurintah sahabat cok aneuk muda puwoe seumanoe, seumayang, Nabi keu imum jih keu makmum. Saboh ayat barô geumé rakaat, ayat pertama geumé rakaat, geumé ayat rakaat pertama lé Nabi, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, hatta zurtumul maqabir." Putôh jantong até keunong Saifullah. Reubah u likot, meninggal dunia, dakhalal jannah. Allah jamin syurga. Tobat yang sebenar, tubu ilallahi taubatan nasuha. Tapi geutanyoe mi kiban tatobat, ho taneujak, sedangkan ilmu tahana. Contoh meunoe lôn peugah. Barô beutôi tatobat, "Wa tawakkal 'alallah hayyil ladzi la yamut." Serahkan dirimu pada Tuhanmu yang hidup, yang tidak pernah mati. Serah diri kepada Tuhan yang udeb hana pernah mati. Tuhan hana taturi. Nyang keujeuet lôn na pernah sigoe 2003 lôn seumayang asa, blah noe peudawa rayeuk. Tu 2003. Jadi, watée nyan awak GAM nyoe lagée nyoe iduek bak binéh, bak idam sampéng meuseujid. M16 sikrek ateueh bahu. Nyang meunoe iduek, ipreh lewat moto Rio bak jalan, ineuk timbak. Paih lewat moto Rio, dum itimbak. Hana keunong. Alèh sira iplueng itimbak lé pet mata. Unan toe beurea moto hana keunong. Jidong moto, jigrob brimob, meujibren teuh inan sumber budé. Brrrr, jiseram lé brimob. Jadi, kamoe teungoh seumayang asa peuet di meuseujid. Sidroe makmum, sidroe imum, lhèe droe makmum, makmum teumasok ulôn. Paih teungku imum keuneuk rakaat, keuneuk rukuk rakaat nyang keudua, bri brimob ka itimbak. Brrrr, itimbak. Teungku imum geurukuk aju, Allahu Akbar. Hana geubeudoh-beudoh lé nyan nyang ka gura. Nyoe meunyoe lôn crôb lôn, ka kon lôn pike lôn. Hai seumayang 13 boh rukon, meunyoe tacrôb kan ka jeuet 14, nyoe ka kon lôn pike lôn. Lôn kalon gobnyan, geuh nyang ka reuloh seumayang geuh, lôn tamong lôn u dalam. Ka jeuet lôn teungku imum, hana lôn tamong lôn, reuloh nyoe dua droe teuk, nyan cit ka reuloh peue tapike nyan. Bèk reuloh jih dua droe teuk. Kan ka jeuet lôn teungku imum, lheueh seumayang lôn tanyong, "Hai teungku, keupeue teungku crôk teuh keuneuk rukuk keudua rakaat tanyoe?" "Mah hana kudeungoe teubudé nyan bak lôn." Kon teubudé lôn tanyong keupeue neucrôk. Geupeugah teuk, "Hana jeuet beutôi lé teungku, tantang si ikeue luwa neubudé." Memang ikeue lôn peugah, tapi M16 han beureutoh bintéh meuseujid, keucuali GLM. Lôn peugah lôn, "Hai teungku," lôn kheun, "Hai teungku, salat mi'rajul mukminin, seumbahyang mihreuet ureueng mukmin." Makna mihreuet naék. Itanyoe hana taék u langét, tapi taseumayang iktibar jih mihraj. Salat mi'rajul mukminin, mihreuet berhadapan ngon Tuhan. Tanyoe lam seumayang umi meukeue-keue ngon Tuhan. "Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah." Ke mana kamu menghadap, ke situ wajah Allah. Meukeue-keue deungon Tuhan, peue takheun lam seumayang? "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Seumbahyang lôn, ibadat lôn, udeb maté lôn demi Allah. Lôn pulang keu Droeneuh hai Tuhan. Oi musoh udeb keupeue cuk. Ini berkata. Sabab pike Tuhan di langét. Watée Isra Mi'raj Nabi ideh Tuhan. Padahai Tuhan kon di langét, di mana ada kamu, di situ ada Tuhan. "Fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Hai Muhammad, meunyoe tanyong hamba lôn, pat lôn, peugah lôn toe deungon jih. Tuhan toe ngon geutanyoe, dekat tidak tersentuh, jauh tidak ada perantara. Di mana ada kamu, di situ ada Tuhan. Tapi geutanyoe siteungoh-siteungoh keudroe teuh, maka tabertuhan dengan yang lain. Hana tapercaya sepenuhnya kepada Tuhan. Karena apa kon? Keimanan teuh mantong lemah. Meunyoe meunan mi, meunyoe tameuzina mi dan sekalian, barô jeuet tatobat bak Allah. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyang keu beusempurna taubat, barô geuteurimong meuhan kiban cara dan peulaku. Nyang keujeuet maka lôn peugah, seandainya Tuhan kon lahé Nabi Muhammad, kon Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah, geutanyoe gura mi, meunoe lôn peugah ilôn. Sigohlom Nabi Muhammad kon na nabi laén, asai na keujadian geulakée bak Tuhan, "Ya Allah, neubi umat lôn beukeunong bala." Geupeutrön bala lé Tuhan keu umat nabi, keu umat nabi laén. Nabi Musa meunan, Nabi Daud meunan, segala nabi-nabi asai geulakée bandum. Tapi Nabi Muhammad hana. Sabab Nabi Muhammad berlaku, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammad nyoe, lahé Muhammad menjadi rahmat. Watée Nabi geujak u Taif, ipoh lé awak Taif patah teuh lhée goe. Trön malaikat, "Izinkan keu lôn aku gulong awak Taif." Nabi Muhammad geutulak, "Han, bék. Pakon, pakon teuma bék ka ipoh droen, adak ipoh lôn bék." "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikan petunjuk kepada kaum lôn karena mereka tidak mengetahui. Seandainya hana lahé Nabi Muhammad mi, nyang tapeubuet, peue nyang tapeubuet desya deuh lam donya. Tapi lahé Nabi Muhammad han geubi atra nyan. Rasulullah geujak sambot Khalid bin Walid di taman kuburan pahlawan, goyang saboh kubu, bui teubiet. Neupeuriksa lé Nabi kubu ureuëng Islam, pakai teubiet bui. Hasé peumeriksaan tetesan iek lam siluweue hana geuthèe. Geumè lam seumayang, 'oh maté bu teubiet. Geubeudôh Nabi geutadah jaroe ateueh keu u barat. Bèk neubi bala keu umat lôn, ya Allah, malèe ngon umat laén. Uroe akhirat siksa umat lôn, hana kuasa droen Allah. Habibullah kekasih Tuhan, hana bala. Nyang keujeuet watèe lôn peugah lé lôn tsunami Aceh kon bala geubi lé Allah u Aceh, lôn dihujah umi lé gob. Ipeugah lôn bangai, lôn pulan, lôn pulen. Droen peugah bai kèk sapeue, meunan beuet pitan ipeugah, peue neupeugah kon bala, nyan kon bala geubi lé Tuhan. Ilôn teutap hana lôn patéh bala. Sabab pakon hana bala lam donya. Mai jih peugah bala, meunurot peumahaman jih, iji kan meunoe iji nyan. Iji paham maséng-maséng. Tameudawa hana peureulèe tameudawa. Amanah Imam Syafi'i han geubi meudawa ngon ureueng bangai. Tameudawa ngon ureueng bangai, tanyoe talu. Ilôn peureunah itanyong lé ureueng, ureueng nyang ipai daerah Kuta Blang. Kamoe, kamoe deungoe droeneuh peugah haba ikheun balong. Tapi kamoe Muhammadiyah, kiban meunurot droeneuh kiban Muhammadiyah. Lôn peugah ilôn hana lôn tu'oh, lôn deungoe gob peugah na Muhammad, Muhammadiyah peutunjuk. Muhammadiyah ureueng keureuja peutunjuk Muhammad. Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah ureueng ikot buet Nabi, geuikot atra Nabi keu Ahlussunnah. Keu keureuja Nabi peutunjuk keu Muhammadiyah, ileumèe saban. Quran saboh, Nabi sidroe, Tuhan sidroe saban ileumèe. Meunyoe saban pakai meupaké ureueng. Imeupaké wah hasé ileumèe lôn peugah ilôn. Bukti meunoe, kah ngon lôn saboh sikula. Uroe nyoe kah ka jeuet keu Menteri Hewan ka lheueh péng. Meurumpok ngon lôn, "Assalamualaikum Menteri Hewan." "Waalaikumsalam." Kabi péng, kabi bu, kabi kupi-kupi keu lôn, kah ka kaya ka jeuet keu Menteri Hewan. Seupôt singoh meurumpok keulai, "Assalamualaikum Menteri Asèe." Nyang kabi péng bukan tipak lôn. Oh, nyang kudroe meunyoe peugah nyan. Meunyoe takheun Menteri Hewan, ureueng hana beungèh. Oh, takheun Menteri Asèe beungèh. Peue asèe nyan kon hewan, peue hewan nyan oh rasa asèe u dalam. Ci peugah kan. Jadi ureueng hana muphom ileumèe nyoe bèk salah. Imeupaké ureueng wah hansép ileumèe. Hai beuladé guru tée na gampông saboh. Beuladé guru tée na gampông saboh. Di awak Arab hanjeuet basa Portugis. Di Portugis hanjeuet basa Arab. Di awak Arab peugah lam, di Portugis peugah no. Kai meulhö luwai. Droe ulama nyang na ileumèe keupeue kon paké sabé-sabé Islam. Kon meunan Abu. Jih peugah lam, ilôn peugah no. Bandua keu jipaké. Lam bahasa Arab tidak, no bahasa Portugis tidak. Boh jih gampông nyan lam no gampông tidak-tidak. Hana paké lé tak keunoe. Nyang bèk salah. Jadi meupaké ureueng wah hansép ileumèe, neupeugah baron. Jadi mi dan sekalian asal surga, nyang keujeuet tsunami kon bala. Ikheun keu lôn lé ureueng Beurangkapeue, bai keu gadang hana peue. Peugah lôn hana leumoh ureueng, droeneuh ureueng, lôn buet meukat ubat, droeneuh ureueng meukat ubat ni peugah. Peugah meuteupeue-teupeue dan memang buet meukat ubat, mampu salah teuma. Teuh peugah haba u Jakarta kan diundang lôn u Jakarta, lhèe boh komunitas tu nyang kali diundang, komunitas Samalanga, komunitas Kupi, Kesatuan Ureueng Pidie, komunitas Bireuen. Nyang Malaysia pih na lôn peugah haba. Malaysia tu nyang kali tadi, Pasik Pulau Pinang. Teungku Kasim dari Aceh, penjual obat kaki lima. Teutôp keunan ilakèe meu'ah balong, lakèe meu'ah Teungku kamoe peugah droeneuh ureueng meukat ubat. Ya, keupeue ilakèe meu'ah, peumbôh keupeue peugah. Rupanya ilakèe meu'ah ureueng meukat ubat nyoe hina. Bak pandangan ureueng gampông awak meukat ubat hina. Lôn peugah ilôn hana payah lakèe meu'ah, hana hina meukat ubat. Meunyoe tapeugah hina meukat ubat, dokto pun meukat pliek meurot rot meukat ubat. Mapa hana hina gob? Mapa kan Teungku Kasim hina meukat ubat? Kon hina karena buet. Buet hana hina, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Lôn peujeuet kah kheun Tuhan, lôn bri buet kah. Pane na hina buet Allah bri. Nyang hina bak ureueng gasien Teungku Kasim, kon ureueng kaya. Meunyoe gasien kon meulôn, droeneuh pih hina. Miseue droeneuh gasien hina, neuboh nan aneuk na Abdullah. Tapi droeneuh gasien, ata rayeuk aneuk hana ihôi Abdullah, ho nyang ijai Dolah ihôi. Ata tuan nek lai hana. Taboh nan lé mak, taboh iboh nan aneuk, taboh nan aneuk Ismail. Kan geuh nan Ismail, ata rayeuk ikheun lé Ismail. Ata tuan nek peugah meunan. Tapeudong itangen haji ijak gok, teupo rangkeum ipeudong meutajak haji nyan. Geujaweueb keuchik, atra Ismail na lé maun nang peugah. Tapi meunyoe Lamborghini teupo, tapeudong ikeue meuseujid raya, tem mugreb meujangak-jangak ureueng tatari moto nyan. 3,5 M teupo yum. Oh, buka pintoe meujungkat lagèe seuk-seuk dia. Super moto droeneuh kalon. Geujaweueb Teungku Imum lheueh seumayang, atra si Ismail Mauni. Kuta tajwid roh ma makhraj leungkap. Nyan wab na pèng. Nyan bèk tupai hana tupai droeneuh. Kon karena meukat ubat. Bèk salah. Ma ureueng meukat ubat sulet. Meunyoe sulet hana macam meukat ubat inoe. Imum syik meuseujid dum sulet inoe. Nyang sulet. Panitia meuseujid inoe dum sulet. Meunyoe keu sulet. Peue takira keu sulet? Meunyoe takira keu sulet inoe lam gampông dum ureueng sulet. Aneuk miet beuet 10 droe geupeugah proposal 100 droe. Oh, tron wali kota geujak pinah aneuk miet lé geujak peudong keunan hana sulet nyan jipeugah that. Sulet. Nyoe sulet panyang iduek sulet keudroe pun meucéh dia. Pai Jakarta, SDA, Surya Dharma Ali, Menteri Agama, Ketua PLN, lambang Ka'bah, péng rujak waji cu. Nyan meukat ubat, nyan barosa nyang kat lom BKI Yahudi nyan lé Jokowi barosa. Yakut keumah nyan. Nyan Yakut keumah, ubena péng haji ngon lé Jibril. Peue Udah kira, pancuri bandum Jakarta, doi itam gaya tapak bui, buet haji. Nah kan, buet nyang kalon. Bai noe saya na péng, udah noe saya na péng, insya Allah kalau saya ka na péng, meukarat-karat jak haji. Nyang keujeuet 20 thon tu, udah nyoe pasoe 20 thon teurimong jak, bandum jak haji. Woe ideh, woe ideh pengertian ureueng ampôn desya. Nyang keujeuet meukarat-karat jak keudeh, sa woe ideh ampôn desya, geupike bak jak keudeh mak ideh. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beudemi Allah lôn beusuci sinoe, jih baru bangkat keudeh. Beusuci sinoe, Jrông Nga, jan Tanjung Nga, Tanjung Nga lé. Nyoe hinoe beusuci, baru lah jak keudeh. Jih peulahé syariat sagai, peudeuh syariat. Trok keudeh piléh hana batée, rom jén beubinoe batée. Bék ilée noe, bék ilée jén beubinoe batée. Meucanggup purée hana maté tarom. Cok ring lempar keumarah. Ha, rom jén. Mi, nyan jén syariat geukoh takue Ismail lé Ibrahim. Iganggu lé Iblih. Geurom ngon batée, geupeusempurna lé Nabi Muhammad, jiduek bak syariat Muhammad, rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén, beujitreun geulanteue malam nyoe beujitak lôn ikeue droeneuh kah ideh. Kheun jih hakikat jih. Pak cit, maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk-aneuk jaroe diyuem lam blaih rawie nyoe pat iduek. Qalbun mukminun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'ah, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pat iduek meuroro-roro. Diarah pula até ureueng. Meunyoe lam até bék lé keudeh program jak rom jén. Asai buleuen haji cok batée jak u likot meuseujid engkau aju inoe. Lhée gaji ular jén, jén maté. Hanjeuet meunan mantong. Nyoe asai woe ideh ampôn desya geupike lé ureueng. Nyang keujeuet mi dan sekalian asal syurga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, ummi, meunyoe meunan ingat nyang ulôn tuan peugah. Nyang keujeuet geutanyoe mi, nyang penting jih bék salah. Kon keudeh, kon nyan syariat jih bék salah. Maka watée na péng, nyang penting péng halal, kaum muslim berbahagia. Halal tamita jih. Buka. Nyoe kon kembali kepada bunoe lom. Meunyoe meunan mi dan sekalian asal syurga, nyang keujeuet, geutanyoe kan aneuk geutanyoe nyoe. Kembali bunoe dasar, bék plueng dasar. Jadi meunyoe meunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibnu halalun, aneuk nyang haleue. Jadi haleue cara dan haleue buet. Kami. Meunyoe meunan nyang keujeuet jih kan, pekerjaan tameuzina bunoe lôn peugah nyoe kan teungoh lôn peugah masalah zina bunoe karena teungoh tunangan berzina kan. Tinggai rot mencaplok kepada peristiwa tsunami. Tsunami nyan kon bala sehingga ipeugah lôn ureueng meukat ubat. Tsunami kon bala. Tsunami Aceh kon bala. Mi geupeugah lam kitab geutanyoe agam meunyoe tameuzina. Geubi bala lé Tuhan uroe akhirat, beunalée uroe agam raya ubé bak-u panyang óh nan. Nyan bala ureueng meuzina uroe akhirat. Meunyoe geupulang bala nyan i donya lé Tuhan, óh na uroe kah ka keuhanjeuet jak moto lé Medan. Ka meucurô-curô ngon atra uroe agam dum, lagée milang rak tu. Kiban cara nyan. Jadi hana bala lam donya bék salah. Lam donya nyoe mi hana bala. Bék salah. Nyang keuh inoe rata sagoe ureueng meuzina. Bék salah. Rata sagoe ureueng meuzina. Bék tapeugah lé palaén. Saboh gampông dua droe sang na ureueng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubi teubala lé Tuhan ubé bak-u raya óh nan panyang. Kan sigaga tan jak keudeh u Medan. Meunyoe hinoe keunan tahu wong tika uroe kan ka trok. Trok keunan taseutôt anugeurah, ho neujak pak, ho neujak u Medan, dak nyan pu. Nyang ka teunyan lom barang hana droe mantong jeuet. Ka mungken takeubah nyan tajak keudeh u Medan. Meunyoe meunan geupeugah bak alheba alif Allah nyan isyarah nama isim zat. Sinan himpon jihnyan asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam dihen bak isim nyan, nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Aleh ba ta sa jim ha, ha halimon Tuhan Karim geumaséh that, neukurniakan hamba peue nyang hajat, lom neusabah hana azeueb lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala syarran yarah. Göt tapeubuet, göt geubalah, brok-brok geubalah. Pajan geubalah? Uroe akhirat. Hinoe hana. Hinoe ad-dunya mazra'atul akhirah, ladang teumpat udeb akhirat. Meunyoe meunan mi lôn tuan barô keumbali bunoe. Ka, teujadilah lôn aneuk droen peurzinaan. Nyoe ngat meurumpok jroh, bék salah. Ngat neutupat treuk pakon yah geuh Abdullah Nabi Muhammad, pakon ma geuh Aminah, pakon han geupiléh Abu Lahab mantong lé Tuhan yah Nabi. Kafé geucok nyang Islam Saidina Hamzah. 10 boh aneuk Abdul Muttalib ban 10 agam, pakon beumusti Abdullah yah geuh, pakon beumusti Aminah ma geuh. Nyoe lôn peugah bak droeneuh mi bacut. Bék sidroe seupôt. Sabab setiap pembicaraan nyang na bak Nabi beuna contoh keu geutanyoe untuk tujuan nyang keu geutanyoe. Contoh geubri lé Nabi keu geutanyoe. Jadi, mi dan sekalian asal syeuruga ka teujadi peurzinaan. Rot manikam lôn malam nyan ngon aneuk droen. Awak nyan buleuen ukeue hana teuka kuto. Lôn bloe ubat, lôn bi lôn jieb, hana jalan. 2 buleuen ka hana jalan kuto. Program meunikah 3 thon treuk, 2 buleuen ka teulambat. Kiban tacok keusimpulan? Bék karu-karu peunikah aju keudeh, bék malée Teungku Kasem, hai ya eu dakwah lé treuk. Ka keu peunikah aju, diam-diam peunikah. Nikah jih sah. Nikah jih sah mak. Na ureuëng peugah hana sah, salah. Sah nikah. Jadi meunyoe jih sah nikah ngon lôn, ka lôn éh sapat, lôn éh lom. Lahé aneuëk singoh agam. Aran nikah nyoe sah, lahé aneuëk agam. Meunyoe lahé aneuëk agam bak lôn hana wajéb cok pusaka meu-1000 rupiah bak lôn. Sabab aneuëk nyan hana beubangsa keu lôn lé Allah, hana geubi keu lôn, hanjeuet boh bin Kasem hanjeuet geupeugah nyan. Bin Muhammad Kasem hanjeuet, hana keu lôn aneuëk nyan geubi lé Allah. Keumai. Keumudian meunyoe lahé aneuëk inong, nyoe nyang bahaya, nyoe ingat-ingat, meunyoe na teujadi, tobat bak Allah bagah-bagah, mita jalan keuluar, bék peutheun gengsi. Tengok, ngon hati beugeusi maté teuh, keuculiahan maté teuh, mah. Meunyoe kira-kira maté, bék peutheun gengsi. Meunyoe lahé aneuëk inong, meunyoe lahé aneuëk inong mi, seandainya hana lôn meukawen ngon ma jih, óh rayeuk aneuëk nyan ngon jih wajéb meunikah ilôn. Seandainya hana lôn meunikah ngon ma jih, ngon nyan wajéb lôn meunikah. Tapi karena ka lôn meunikah ngon ma jih, hanjeuet lôn meunikah ngon jih lé. Sehingga aneuëk nyan ka rayeuk, ka dewasa, ibeudôh ureuëng ilakée meukawen bak lôn, ipike nyan aneuëk Teungku Kasem. Memang lam tuléh Teungku Kasem iteubiet, tapi Tuhan hana geubi keu lôn nyan, haba i luwa nikah. Ibeudôh ureuëng ilakée meukawen. Watée ilakée meukawen, hana lôn peugah nyan aneuëk bajeueng. Seumena ureuëng peugah pih tapoh ureuëng peugah. Tôb seribu bahasa. Nyan cok lado barô cok jih peue lôn peunikah keudroe, peue lôn ba u kantô. Peue wakilah, lôn peunikah keudroe pih hana sah, karena kon keu lôn ngon nyan geubi, lôn bri wakilah u kantô pih hana sah. Di kuaket hana geuteupeue nyan. Ha, geuteurimong wakilah, hana sah, geupeunikah, hana sah nikah. Iéh awaknyan lahé aneuëk limong boh, ban limong boh aneuëk bajeueng. Limong boh aneuëk nyan rayeuk lom, ipeusikula lom, ibi bu lom, ipeukawen lom, lahé saboh-saboh limong, 25, ban 25 aneuëk bajeueng lom. 25 nyan ipeurayeuk lom, ipeusikula lom, ipeukawen lom, saboh-saboh limong, ban 125 aneuëk bajeueng lom. Sehingga sabe-sabe aneuëk nyan bajeueng-bajeueng meuketurunan sampai kiamat donya bajeueng. Neuduek neuseumike, sang hana gampông nyang hana tanya. Meunyoe kana teujadi pakiban, sebaik-baik manusia yang mengaku dirinya bersalah. Meunyoe kana, stop. Kiban cara stop. Islam hana geupeubrat lé Allah. Islam tiep seupôh coh boh goe. Jalan keluar na, mi dan sekalian. Meunyoe na aneuëk inong, bék lôn bri wali nikah, hana sah. Pakiban cit, jak bak kuaket, droe jiseurahkan diri kepada kuaket. Maka hinan geupeugah kuaket wali aneuëk bajeueng. Nyang kuaket tukang peunikah, bék droe, bék lôn. Nyoe ban nyan sah mantong, óh jih sagai bajeueng, aneuëk hana lé bajeueng. Tapi bak tatôb bak masyarakat, malée teuh, sehingga lagée nyoe teujadi. Nyoe keuh jeuet mi dan sekalian asa syurga, maka Muhammad digelar dengan Ibnu Halalun. Itu nyoe lahé haleue cara, tapi haleue buet hana haleue cara. Nyoe keuh mi dalam tuan peugah rot. Maka coklah kepada geutanyoe kiban cara takeureuja. Abdullah hamba Allah, yah Nabi. Amanah terpercaya ma Nabi. Abdullah hamba Allah, yah Nabi. Amanah terpercaya ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Soe peucaya ureuëng inong? Pakon geuboh na ureuëng inong amanah? Droeneuh nan Fatimah, Rabi'ah, Syariah. Tapi watée maté na hana geupakée nan nyan. Watée maté neuh teutrok lam kubu geujak teungku imum geutalkin. Ureuëng inong hana geuhôi Fatimah. Ya amatallah geuhôi lé ureuëng inong bak talkin manyét. Ureuëng agam hana geuhôi hai Muhammad Kasem bin Sulaiman, hana. Meunyoe lôn maté geuhôi teungku imum, ya Abdullah. Ureuëng inong amatallah, ureuëng agam ya Abdullah. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Amanah terpercaya. Soe peucaya droeneuh? Allah. Allah peucaya droeneuh kon ureuëng laén. Watée lahé aneuëk, kullu maulidi yuladu alal fitrah. Aneuëk nyang lahé beureuséh. Ho geujok lé Tuhan bak ureuëng inong. Maka droeneuh ureuëng inong ureuëng keupeurcayaan Allah, terpercaya, amanah. Inoe lam watée udeb jeuet neuboh nyoe neuboh jih, tapi watée maté kembali kepada amatullah. Amatullah, kepercayaan, nyang peucaya Allah. Allah geupeucaya droeneuh watée lahé aneuëk geujok bak droeneuh. Kullu maulidi yuladu alal fitrah, geujok bak droeneuh aneuëk lahé. Nyan, hana geupeucaya ureuëng agam. Meunyoe geupeucaya ureuëng agam, hana rayeuk aneuëk, meuudeb pih hana aneuëk ngon ureuëng agam. Hana patéh. Meunyoe hana patéh, ureueng inong meunyoe jiklik aneuk ganyang, ganyang geuklik, maka Allah geujok aneuk bak droen, droen sayang keu aneuk. Guru nyang geuklik, han, ureueng agam hana sayang keu aneuk. Neuboh aneuk laén deungon beungoh, neupeugah bak lakoe, neuyok-yok siat-siat, kon jak u pajak. Meunyoe jaga, neuyok-yok aju teudang kuwoe lôn. Leupah droen jak, iklik aju. Neuyok-yok aju laén. Kula bak takung ateueh that lidah keu nyan. Nyan ngon ureueng agam. Ureueng inong hana, ureueng inong geuklik, ureueng inong geuklik aneuk nyan ban tamiyah ureueng. Geujok ma aneuk bak ureueng agam itu han. Nyoe geujok hai teuma udeb aneuk meusaboh. Nyoe geujok bak droen, droen keupeurcayaan Allah, teupeurcaya geuh. Maté lakoe tinggai droen aneuk dua boh. Lôn jamin aneuk nyan iteumeung jak sikula, iteumeung jak beuet, iteumeung sôk bajèe, iteumeung rayeuk ngon droen neupeutimang. Maté droen tinggai lakoe aneuk dua boh. Nyan jeuet peugah surat aneuk nyan iteumeung pajoh idong watèe uroe. Ureueng agam hana gak peutimang-peutimang aneuk. Teuga that geusaba 8 uroe lheueh maté droen. Nyan tamong keu siuroe uroe asai ka seupôt seugook lagèe aneuk amplam limong lih. Nyan cok honda beurangkat. Pat na inong balèe meukat aneuk, nyan keuh inong teungku keudroe. Poh 12 malam, woe keudroe geundreuk. Geuteumeung peutimang aneuk cit peugah that. Iya idong iteumeung pajoh. Nyang keujeuet maka aneuk geujok bak droen, bak ureueng inong. Maka amanah teupeurcaya. Nyoe keuh inoe keupeurluan ureueng inong beuna ilmu agama. Nyan, bèk salah. Maka keumbali bunoe syarat piléh ureueng inong. Peurtama, keuturonan beugöt. Ya, piléh keuturonan. Meunyoe ureueng Pidie jameun na nyang meukat Kulah Simpang. Watèe iwoe ka na peurumoh. Nyang meukat 15 thôn Kulah Simpang. Bah iwoe ka geupeugah lé ma, i kah ka lheueh kuba tunangan ngon aneuk apa, geuh apa, apa. Meuteupeue tai nyan, nyan ban ureueng Pidie jameun meukawen. Pakon geupiléh keuturonan. Uroe nyoe kon asai meusareung hana masalah, nyang peunteng dho beujeuet adèe u beuseureutoh boh, keuieng bupah, nyan ada ai, bijèh-bijèh beurangkapat hana masalah. Nyang peunteng bah nol ka nyoe. Hana piléh lé nyoe. Nyang keujeuet maka lôn peugah padahai geuyue piléh nyang keuturonan beugöt. Karena pakon? U liem tapula teutap liem batèe muboh. Jadi beugöt nyang peurtama. Maka geutanyoe bansa geutanyoe sibangsa göt. Teuma taböh kada droe teuh meunan droe hana masalah. Eunteuk iwoe basot bayeue na. Nyang pajan teungku teuma lôn iwoe Aceh basot, nyan meunan tanyong pajan meunoe lôn peugah biôh. Atra nyan bandum kana, kana bak Allah. Bruek jeuem, bruek jeuem, geupeugöt jeuem ubé noe raya. Adak raya jeuem tapeugöt bruek jih, nyang leumbôi teuda 12, han jeuet pakèk 13. Tanyoe lé. Tapeugöt jeuem ubé noe, jeuem kan 12 boh leumbôi cit, kan? Jadi rayeuk jeuem pih 12 leumbôi, ubeut pih 12 leumbôi. Nyoe jeuem poh padum, nyoe jeuem poh 11, miseue tapeugah. Poh 12 kana lam jeuem. Nyang gohlom na bak poh 12 peue tra? Jarôm. Jarôm gohlom trok bak poh 12, poh 12 kana. Meunyoe meunan, atra nyoe ka meutuléh bandum di azali. Watèe Allah geunyatakan, "Iza arada syai'an ay yaqula lahu kun," ka lheueh meutuléh deh. Peue nyang tapreh? Qadarullah, takdir Allah sagai. Nyoe qadarullah belum datang. Katanya atra kana bandum. Lagèe corona barosa, ka dawa ureueng ngon corona. Corona Cina paléh, nyang Cina PKI. Pane bak Cina corona bak Tuhan. Ma asaba min musibatin fil ardi. Hana keunong saboh musibah ateueh donya nyoe, wala fi anfusikum, atawa ateueh diri manusia sekalipun, illa fi kitab, kecuali meutuléh bak kitab azali. Corona nyoe ka awai kana, bèk salah. Ma nyang boh nan corona, nyang boh nan corona ureueng ahli peunyakét. Kon Tuhan boh nan corona ureueng ahli peunyakét. Lagèe boh nan batèe incin. Soe boh nan batèe incin? Ureueng plah batèe incin. Tajak bak ureueng plah batèe incin, nyang batèe nyoe peue batèe awai itam, black jet keu apa. Nyang mirah itam, bio solar keu apa. Nyang kunéng peue batèe awai, batèe apel. Nyang mirah, delima. Nyang keu ureueng nyan nyang boh nan batèe. Boh nan kaya ureueng plah kaya. Cok kaya saboh kreh, peugah keu papeuen 9 ôn, lhèe ôn mirah, lhèe ôn kunéng, lhèe ôn putéh, taba u keudè, keu lhèe ureueng. Papeuen mirah nyan padum awai siôn, 150 ribèe, peue bak nyan? Meuranté, nyang kunéng, jih meudang jeumpa, padahai ban 9 ôn nyan bak tampu, cuman warna sagai beda, geuboh jih meurô warna keudroe. Jadi nyang boh nan peunyakét, ureueng ahli peunyakét, boh nan corona, boh nan kayèe ureueng plah kayèe, bèk salah. Nyan corona nyan memang atra Allah. Nyang keujeuet bukon atra Cina, nyang keujeuet ureueng beungèh, ureueng Aceh beungèh keu Cina, bèk katheun vaksin, peue theun nyan, iek boi nyan, bèk theun. Hana ureueng theun vaksin nyan, 30% di Aceh ureueng camat-camat susah, watèe nyang kaya camat, hai tu 30% ureueng theun, iek boi, iek boi peugah. Ka susah camat, susah ngon bupati, bupati susah ngon gubernur, gubernur susah ngon presiden, hana jalan raya. Maka icok kebijaksanaan-kebijaksanaan di Aceh, Bupati Aceh kheun bupati, soe-soe nyang hana theun vaksin, hana surat vaksin, hana vaksin, Nyan BLT 300 ribèe sibuleuen hana meurumpok lé. Nyan instruksi bupati. Memang geudeungoe haba nyan lé ureueng gampông, até beungoh peunoh rumoh sakét Yatim Pasin. Nyan barokon han geuteuk ié bui geupeugah kan. Gara-gara péng 300 ka jeuet keu ié kaméng. Nyan ban paléh ureueng Aceh. Nyan bèk hana dapat keukuatan mé ureueng Aceh. Nyan kan kandong corona. Nyan udah pun salah Jawa tu. Pun salah Jakarta. Jameun ka ipeupaké nyoe ngon gara-gara péng lam peuratian buet Beulanda pulo uroe nyoe. Nyang keuh neukalon rinoe kiban. Uroe jih teumaté ureueng sidroe peue geupeugah. Ka cahit ureueng geutanyoe. Cahit ureueng geutanyoe roh droe-droe nama mandum. Ka nyang mana? Ka cahit ureueng geutanyoe. Watèe gob konflik ureueng nyan. Ka cahit ureueng geutanyoe. Droe-droe na roh. Watèe ka aman, ka gèt, ka na jabatan maséng-maséng, peue geupeugah, nyoe kamoe ureueng nanggroe. Ha, droeneuh ureueng laôt. Nyang kan ka beda ni. Nyang keujeuet maka nyan ureueng Aceh bèk nan toh. Padahai ka lheueh geupeugah lé ulama, "Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi." Bèk tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe papa. Piah na teuingat ureueng Aceh. Soe jak intat bu, soe bloe rukok, soe peulindong. Lam ija krông peurumoh teungoh mumè tapeutabong, tajaga. Tapi hana teuingat lé ata nyan. Bagaih ipeupaké ureueng Aceh nyang keujeuet lagèe nyoe sabe-sabe teurasa. Ilôn pernah itanyong tiga balong ibai kota-kota Fajar. Boh soe gak karu lam Aceh hana karu teungku. Nyoe balong katanyong karu piga, bèk piga lôn peugah. Keujeuet meunan lôn peugah, meunoe lôn peugah, watèe na Brimob ngon teuntra di Aceh, watèe meurumpok ureueng Aceh sabe Aceh, lagèe sidroe meuteubeuteung saling hormat. Nyan watèe na Brimob ngon teuntra. Jinoe Brimob hana lé, teuntra kayém u gampông. Di Aceh rata simpang ka teurimong PS lom. Putra PS di malông, preman setempat. Barokah hana lé ureueng di Aceh. Watèe na Brimob ngon teuntra, su Honda meumeuketek dan tron, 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 ka Honda ukeue tidong. Inoe Brimob hana lé, teuntra kayém u gampông, mugreb bak meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lewat Honda. Barokah hana suleh na nyang di Aceh. Nyoe, peristiwa gempa, peristiwa Pidie Jaya gempa ureueng nyan, ikeue rumoh lôn peunoh Honda di Samalanga, moto ngon Honda rot na ijak peunoh, tak ka maté jalan jih. Keuneuk teupèh Honda ngon moto. Bak takue bajèe, keuneuk teupèh Honda ngon moto, dipicrok moto, bak takue bajèe supé man. Brai ka uyueb. Kamè moto ulok-ulok, hana katuri kamoe awak kah. Ba moto awak Aceh, ba Honda awak Aceh, kamè moto ulok-ulok, hana katuri kamoe awak kah. Peue basa ipakè? Meunyoe lahé bak mak teuh agam, ngon awak nyan pakon han tameulhö barokon, keupeue taplueng. Peue jeuet 'oh tinggai saboh bansa han jeuet leubeh kureueng ureueng Aceh pakon? Sifeuet bansa lôn nyoe keunyoe nyang han gadôh. Peuleumah beuhe bak ureueng inong, peuleumah carông bak ureueng buta. Gampông lôn ipoh aneuk keumuen lé Brimob teuh lahé goe. Lahé goe, woe gampông ikli lôn ipoh lôn apa, soe poh neukah ci peugah lôn ada ayah, pih apoh aneuk yatim, soe poh ci peugah. Keu ilôn ipoh lôn apa ka ci peugah soe poh. Ilôn ipoh lah, ilôn ipoh, ilôn ipoh. Soe poh ci peugah keuneuk jieb darah bayi apoh hana neumanyak, soe poh ci peugah. Keu ilôn itampa keu lôn Brimob apa. Oh, nyan salah droe keuh. Su-su wagai bèk ulang dudoe, nyan ban bansa teuh. Nyang keujeuet mana that ipeulhö lé gob, uroe nyoe bèk salah, ipeupaké sabe-sabe. Neukalon itu, nonton TV meunyoe kon, nonton YouTube meunyoe kon. Cara meudawa kiban. Nyang keujeuet maka lôn peugah tanyoe hana teuingat sapeue. Nyoe keunyoe bansa Aceh, nyang keu sifeuet geutanyoe ureueng Aceh teungku, ummi, maka lagèe nyang ipeugah, untuk 'oh lôn peugah meunan, akai kureueng. Ureueng meunyoe kureueng akai, nyang keu lagèe nyan keujadian. Ipeuék ucong puték lé gob galak teuh ureueng. Nyoe contoh meunoe lôn peugah. Ureueng inong pakon korban ngon ureueng agam. Ci neupeugah. Le that aneuk dara korban ngon ureueng agam. Uroe jih kon peutamong teuntra ngon polisi aneuk dara beuna peurawan. Uroe jih kon peutamong teuntra ngon polisi aneuk dara beuna peurawan. Nyoe uroe nyoe teuntra ngon polisi neupeutamong aneuk dara hana butuh peurawan. Sabab 80% aneuk dara hana lé peurawan. Pakon, ci neupeugah. Kenapa bisa terjebak? Ureueng inong dit akai, nafsu geule, nafsu teukureueng akai saboh. Ureueng meunyoe dit akai, peumeu'en lé gob, hana patéh neujak u pajak neumé aneuk dara lumboi dua. Trok peudeh u pajak, ikai lé-lé meukat ija. Neudong aju keunan, neubloe ija bak jih sikrek. Tanyong nyan soe, ibu? Nyan, aneuk lôn, aneuk keupadub, aneuk keudua, hana kupatéh, nyang beutôi, soe lé. Hai nyoe hai, keuneuk nyang bak droe meukon, ka aneuk lôn nyang keudua, hai kon kukalon ka tuha jih ngon droe, nyan ipeugah. Kan cukôp galak teuka ipeugah nyan. Ha, tuha geutanyoe, tuha aneuk teungoh geutanyoe. Nyan tiep beungoh jak u pajak. Meunyoe hana ibi péng lé lakoe, ngon lakoe paké. Nyan sifeuet ureueng inong, asai diangkat telor ka abéh. Nyan ureueng dit akai, bèk salah. Pasti nyan. Hana patéh lôn peugah, aneuk ubit han item manoe. Tapaksa, jak manoe han, jak manoe han. Abéh tapaksa han item. Tapeugah bak jih, sinyak geuakai, ka lagèe Idullah. Idullah jih, meukeudè ureueng. Meuanoe pih han beu-o kuto tuloe. Sinyak jih geuakai. Sinyak jak manoe. Nyan tapeugah, igrôp droe lam kubang, hana pih peulai ié tanyoe. Sabab ka tapeugah jih beutôi. Nyoe sifeuet ureueng hana akai. Nyang keujeuet gampông lôn na aneuk cubek, na ureueng dua droe nyoe karena Allah ka meuninggai, tameudoa beuluwah kubu. Lôn peugah kon keu geuhnyan, keu ileumèe lôn peugah. Ban dua geuhnyan buet EU. Hamid Lahuda sidroe, Ahmad Guranda sidroe. Hamid Lahuda watèe geu-EU wakaf nyan u meuseujid, ureueng inong balek jak piléh u. Di geuhnyan makin ramè ureueng inong jak piléh u, di Hamid Lahuda asai geutrön cok u lagèe tupèe ngon ulèe geutrön meunoe. Geupeuleumah cah bak ureueng inong. Di Bang Ahmad Guranda han jeuet geuh, tapi ureueng teuga, sikhan bak gét geuyok-yok bak u rhot boh-boh riek. Jadi han jeuet geutrön ngon ulèe geuhnyan. Awak nyoe peureté ngon lôn tuan jak idong bak peureté u. Abang, abang, jeuet cit geutrön ngon ulèe, tapi abang beu-o geuh, ipeudeungoe bak geuhnyan, padahai cit han jeuet geuhnyan. Abang jeuet cit geutrön ngon ulèe, tapi abang beu-o geuh. Nyan, ipeudeungoe sengaja. Nyan, ameuk ka geutrön laju ngon ulèe, saboh langkah geutrön, demi Allah, pakai cit lam seukée rhot geuh. Meunyoe hana seukée, peumaté lôn maté geuh. Nyan, cit han jeuet. Ita pakai ipeumat u. U meuseureungga hana ureueng ék meunyoe kon geuhnyan. Ijak ya peugah abang, abang ya ék u, tak leupah ya seureungga. Awak lé hai tem ék. Abang rhot hasi droeneuh hai kam. Ya, hana geupakai abai dapu geuh ék ju sabab hai kam. Abang geutrön nyoe beudemi Allah lôn peugah. Meupaténg punoh seureungga bak tuboh. Geuneuk sampoe, ijak ju awak nyoe peugah. Kon bak nyan ipeugah, bak ngon ipeugah. Nyan bèk kapike kah abang ikab lé seureungga ka ipiôh bah. Ka hana deh geusampoe lé sabab ka ikab ipiôh. Bunoe geuneuk rhot ka ikab ka mirah badan. Ipeugah lé awak nyan ipiôh kon ikab. Abang kon ikab ipiôh. Ka hana keudeh geusampoe lé. Nyan keumeunan geutanyoe ureueng Aceh. Biar hana dong. Asai peumaén leugak yah-yah teuteupôh. Hana teurimong soe yah teulet. Uroe nyoe peulaku ma teungoh ipoh yah teulet. Sai meungon tapeugah nyang gata ka, hana tapeugah uroe nyan. Nyoe keujeuet geutanyoe mi lôn peugah bak droeneuh Islam peugöt di Aceh. Peusaboh droe ureueng Islam di Aceh. Karena saboh saat Aceh nyoe akan kembali kepada dasar mi dan sekalian. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, meunyoe meunan Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Droeneuh ureueng inong geupeucaya lé Allah. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Nyan bak ureueng nyan uswah hasanah, contoh keu geutanyoe. Nyan keu ureueng nyan, bak ureueng nyan, tapi kon keu geuhnyan, keu geutanyoe. Kiban keu geutanyoe? Nyoe keu geutanyoe geutuntut mi dan ayah sekalian. Ilôn urusan peugah, neupatéh pih jeuet hana pih hana peue. Geutanyoe geutuntut lé Allah droeneuh ngon lôn beujeuet keu hamba Allah nyang terpercaya. Meunyoe geutanyoe mi beujeuet keu hamba Allah nyang terpercaya, maka nyoe geutanyoe kan tameungaku droe hamba Allah, tapi gohlom Tuhan hana meungaku geutanyoe hamba Allah. Droe tameungaku hamba Allah, Tuhan gohlom meungaku. Untuk mencapai geutanyoe hamba, beujeuet geutanyoe keu hamba Allah nyang terpercaya kiban. Jalan geubri lé Allah contoh mi lôn peugah. Sabab nyoe binatang nyoe, nyoe binatang. Allah geupeugöt akai geuboh bak malaikat. Geupeugöt nafsu geuboh bak binatang. Dudoe geubeuntuk lembaga Adam geupasoe dalam nafsu dan akai. Binatang pih geutanyoe, malaikat pih geutanyoe. Jadi mi dan sekalian, beujeuet keu hamba Allah nyang terpercaya kiban. Watèe geutanyoe lahé bak mak teugeuyue sie hakikah. Sigoe seulama udeb, meunyoe ék, meunyoe han ék hana peue. Tapi meunyoe ureueng kurban, geuyue kurban setiap-tiap tahun geuyue kurban bak dia. Meunyoe sanggob, meunyoe na péng, kurban saboh kaméng tiep thon. Keupeue? Nyan meunyoe tadeungoe geupeugah keu kurban, peue geupeugah nyan? Keu keundaraan uroe akhirat teungoh. Ha, beugöt leumo, bèk tumbok, bèk peujuet. Leumo beumeuasoe, bèk capi, hanjeuet keu keundaraan uroe akhirat. Kan beuréng seuréng geupeugah nyan? Boh hana neuseumiké uroe akhirat ubena ureueng geupeusapat bandum hinan meusaho lagèe anoe bak binéh pasi. Itoe taék keundaraan, meugila gob-gob na taitrom bak muka deungon teumpat nyan. Kiban na ék keundaraan gob leupah jai nan. Peue teuma nyan jipeugah lé. Pakon hana tapeugah nyang seubeunarnya peue teuma nyan. Hana peureulèe keundaraan nyang keujeuet geutanyoe mi, geutanyoe ilmu bak gurèe tapeugah usuluddin, bèk taeu peue nyang geupeugah. Pat i Bakongan, di Kota Pajar ikheun lagu teungoh lôn dakwah. Watèe lôn dakwah, dalam syeuruga na Mohon Hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa, soe nyang teumeujép i Mohon Hayati, teubuka kunci pintoe syeuruga. Ureueng su gèt, lagu gèt, ureueng ramè seungab, ureueng deungoe. Lôn éh teupeudiyong, lôn peugah aju bèk neupatéh lagu nyan ipeungeut dalam bahai lôn. Nyan ipeungeut lagu tanyoe. Keu meuritia kiban ipeungeut, kiban ka ipeungeut. Dalam syeuruga na Mohon Hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa. Soe nyang teumeujép i Mohon Hayati, teubuka kunci pintoe syeuruga. Meunyoe neupatéh lagu nyan, le pungo keulôn lom. Peue sabab? Sabab Mohon Hayati lam syeuruga. Keucuali mon Hayati di luwa syeuruga, lheueh tajeuet teuhah pintoe, jeuet tapatéh. Nyan mon Hayati lam syeuruga, lheueh tajeuet teuhah pintoe, tiep-tiep jeuet bunoe horot tatamong. Ci peugah that. Di ureuëng hana tamong seumiké sabab agama dai peungeuh hana peue, agama bai peungeuh keudeh. Nyang keujeuet payah peugöt usuluddin mi, bèk salah. Peue teuma nyan keu keundaraan kon. Leumo beuteumbon, syariat jih beutôi, tapi hakikat kon teuingat teumbon mantong. Makna leumo teumbon, leumo lagak, 20 juta yue leumo keureubeuen saboh tasie. 20 juta yue leumo keureubeuen saboh tasie mi, 1000 rupiah bulèe ateueh rhong siôn, bèk rhoh péng hareuem. Nyoe nyang geupeureulèe leumo beulagak. Nyoe leumo teumbon, tapi péng rheng takue gob. Jeuet nyan meunan kira. Pakon, sabab keu keundaraan beuteumbon. Péng hana geupikir padé péng hom. Nyan kon keundaraan leumo nyan, tasie nyan kon. Keupeue keundaraan uroe akhirat? Peue cit mi geutanyoe tasie leumo tiep thon Tuhan geuyue sie korban, hanjeuet tajok keudè, hanjeuet tajok toko, hanjeuet tajok sawét, beuleumo, beubinatang cit 3 ribèe teungoh, 3 juta teungoh yum kaméng, mantong meuyum daripada toko nam boh keu korban. Pakon meusi kaméng geuyue sie? Simbol jih bak binatang nyan. Simbol jih bak binatang nyan geuyue sie. Hakikat, geutanyoe, binatang nyang na lam tuboh-tuboh geutanyoe nyoe, sifeuet-sifeuet binatang nyoe geuyue korbankan setiap tahun melalui binatang nyan. Maka jih geuyue khrie, geuyue koh takue, lam tuboh geutanyoe na sifeuet-sifeuet binatang. Kiban sifeuet binatang? Sifeuet tamak. Lam tuboh tanyoe, sifeuet angkuh, sombong, nyang kuat berkuasa, nyoe keuh sifeuet binatang, nyoe geuyue basmi. Geuyue koh takue binatang, tiep thon geuyue keureubeuen, simbol bak binatang. Nyoe keunoe bak tanyoe hakikat jih. Nyoe tiep thon tasie leumo, ureuëng sie nyan jeuet keu leumo ju-ju, kiban cara. Nyang keujeuet milôh hana meuho tujuan keureuja. Meunyoe meunan geutanyoe hamba Allah, geutanyoe geutuntut lé Allah beujeuet keu hamba Allah nyang teupeurcaya. Meunyoe Teungku Kasem ka jeuet keu hamba Allah nyang teupeurcaya, dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan sifat-sifat Muhammad. Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Inilah sifat yang diajarkan oleh Rasulullah kepada geutanyoe geuyue pakai hari-hari. Tadong keu imum sembahyang berjamaah. Geupeugah lé ureuëng meunyoe tasembahyang berjamaah pahala 27 derajat. Beutôi, soe peugah salah? Tapi hana pernah geupeugah ngon soe tajamaah ngon pahala 27. Hai ngon teungku imum, hana teungku imum cit hana jamaah. Teungku imum nyan pakriban? Nyang malem, nyang lheueh hafai Quran, nyang pasai bacaan, nyan syarat ngon rukon ka jeuet keu nyang keu teungku imum. Tapi beuna pahala 27 derajat nyang taseutôt geuh nyan, kiban geuh nyan? Peuet boh sifeuet payah geupakée geuh nyan. Sadak, amanah, fatanah, tabligh, pakaian imum hari-hari. Nyang geubah nyang teuh, ujub, teumeu'ah, riya, teukabô, hasut, dengki, sombong, jangan ada pada diri seorang imam. Nyoe baru geuteurimong pahala 27. Nyoe kadang-kadang gara-gara lagak su, ka riya teuh tameuayat. Gara-gara malem, ka sombong, gob bangai mandum takira lé geutanyoe. Atai weuek jakeuet, ka lheueh geutanyoe, ka lahé sifeuet meuruwa, ka tamak nyang pat tapahala 27, ci peugah that. Nyang keujeuet nyoe nyang geuyue pakai peuet boh sifeuet. Kon pakaian geuyue lé Allah. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum wa ajsamikum walakin ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana geukalon muka pangkat gata, hana peureulée. Até nyang geukalon lé Allah, a'malikum, dan perbuatan. Sabab mi dan ayah sekalian, até tamaté singoh. Meunyoe geutanyoe lidah dusta, tapajoh barang hareuem, la yadkhulul jannata lahmun wa damun nabata ala suhtin. Lôn peuhareuem syurga kepada manusia dasar darah daging haram. Keupeue hareuta paléh nyoe meunyoe hareuta tapeungeut gob? Hase tateuboh dosa. Istighfar até mugré, kiban ta istighfar jakrong tabloe peugah péng gob. Ngon péng hareuem kiban cara nyan. Duit mat boh keureuja. Nyang keujeuet meunyoe meunan mi jaga, hareuta hana peureulée banyak, sedikit boleh, tapi halal. Keupeue le? Ina macam cara ipeulaku. Agama inoe ipeubloe, Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mitabu, hadis ngon teumipée. Eta takalon tapeugah hana moh karong plah ijai keuieng. Tapi inoe manusia itulah kerja. Maka Nabi geutaukid hanjeuet galak keu, hanjeuet cinta keu donya. Hana geupeugah nyoe até maté singoh sakét, nyoe maté lagée keu pluek kaméng nyoe udeb. Lagée nyan, tapi kon nyan. Na tameudeungoe ureuëng maté geuplueng kaméng, ka lagée nyan, tapi ka nyan peue maksud jih? Kiban maksud sakét? Lôn peurumoh lôn tari. Jiikat lé ureuëng, jaroe u likot lôn lagée nyoe jiikat. Iéh ngon peurumoh lôn, ikeue lôn, lam kama lôn éh, ateueh teumpat éh lôn, iéh juai ngon peurumoh lôn ka jiikat manoe. Teungoh beungoh icok moto lôn, ipeuék inong lôn ikeue jiba lôn duek i likot, lôn eu, jak pajoh ié beungoh, jak pajoh saté, ho nyan ijak iba lôn ngon inong lôn ijak. Isiwoe rumoh iéh bak rumoh kama lôn éh, isok bajée, bajée lôn sôk. Lôn eu, lôn eu peue nyang peugah lôn eu, mandum. Nyan na sakét lagée nyan peulaku? Sakét. Sakét. Sakét that nyan. Hana sakét, hana mungken sakét. Nyan inong lôn, saboh treuk nyoe, nyoe ka, saboh treuk. 20 thon ka pungo. 20 thon ka pungo. Ukée ka panyang, ukée ka peunoh, igoe ka dua ôn teungoh labah, hai mata ka teubiet, ka meugeureumbang. 20 thon ka pungo. Icok lé aneuk muda, iba u Kuala Simpang, ipiep ateueh Honda. Beungéh nyan. Hana beungéh, teupaka hana cinta teuh. Bunoe cinta, sakét. Sakét karena mantong cinta. Meunyoe ka pungo hana sakét lé, kaba nyang kaba aju keudeh, jok ka asèe aju hana puléh. Hana beungéh, hana sakét lé, pakon hana lé cinta. Ureuëng sakét maté karena cinta donya. Nyan. Mana na sakét, peue maté kan maté di mak woe. Woe bak Allah, peue sakét. Droeneuh ureuëng Pidie na meurantau keunoe, 3 buleuen neujak na moto nam boh. Tulah seupôt neuk awak na peuleumah bak ureuëng. Tapi meunyoe 6 thon neujak meuteulok Jupang hana, maté ma tang di awak malée teuh. Ka meunan jih? Jadi nyan meunan cara pakon ya keu maté karena hana perbekalan. Nyan keuh mak lôn peugah bak droeneuh, tanyoe ibadat geuntot ibadat nyoe. Nyang tapeugah ibadat seumayang leubeh syeuruga, hana syeuruga ngon seumayang geutanyoe. Hana beutôi taseumayang. Lôn peugah beu, nyoe bak lôn peugah keudeh bacut. Masa bunoe ka lôn peugah singkat masalah Muhammad. Na neudeungoe-deungoe ureuëng peugah nyoe, sabab nyoe nyang deungoe-deungoe haba nyoe lôn kalon ureuëng taat nyoe. Mi lôn peugah, maka lôn peugah nyoe. Na neudeungoe-deungoe ureuëng peugah ôk siôn geuplah tujoh halôh titi nuraka. Kon na tadeungoe nyan? Nyan geupike lé ureuëng sira geuh éh nyang keu lagée nyan geutarek beuneung deungoe. Geutarek ôk siôn, jak ateueh-ateueh nyang bacut-bacut nyoe. Iyup nuraka geupike meunan lé ureuëng. Gét tutoe lagée tutoe Kuala Simpang. Lagée nyan tapi kon nyan. Lagée nyan tapi kon nyan. Nyang keujeuet syariat beuna hakikat ngon tujuan keureuja. Neuwoe u rumoh neucok Quran. Bak surat Taha ayat 13. Neubaca lam sinan, "Innani ana Allah," kheun Tuhan. "Sesungguhnya Aku ini Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan kecuali Saya. Fa'budni, sembah Aku. Aqimis shalata li zikri, perintah Tuhan seumayang ingat keu Lôn." Meunyoe hanjeuet taingat Tuhan lam seumbahyang, fawailul lil musallin, naraka jahanam bagi ureuëng seumayang. Ureuëng toh, allazina hum an shalatihim sahun, lalée dalam salat, lagée lalée ureuëng ba moto hanjeuet geuingat jalan. Igrôp lam blang. Meunyoe jeuet taingat Tuhan lam seumbahyang, lahé seumbahyang khusyuk dan tawadhu. Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, 10 goe leubeh nikmat taseumbahyang daripada nikmat tabeursetubuh. 10 goe leubeh nikmat taseumbahyang. Nyang geukheun ôk siôn geuplah tujoh halôh titi nuraka, nyan keuh seumayang meunan barô leupah bak nuraka. Soe na ci peugah? Soe na seumayang meunan, na butoh, sagoe toh na geuduek? Hana, dum Saidina Ali, umi hana leupah, pulom geutanyoe. Saidina Ali geuwoe di peperangan meukumat panah barô, geujak sahabat geucabot, sahabat-sahabat geulakée poh. Watée Ali seumayang asa, teungoh Ali rukuk, geujak sahabat geucabot panah barô. Hana geuthée lé Ali panah hana lé barô. Meugah baroe Ali geutak khusyuk geuseumayang. Geuhôi lé Nabi, "Ci seumayang Ali keu lôn dua rakaat beukhusyuk, keuneubit jubah saboh." Beudôh Ali seumayang, habéh saleuem geutanyong, "Peue warna Ali leubeh jubah keu gata?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kon ka teuingat warna ijo. Watée geutes lé Nabi Muhammad, dum Saidina Ali hana leupah, pulang tengok geunteut manusia. Man ngon taneuk tamong syeuruga ngat laén? Hana mi. Nyang keujeuet mak dan meunyoe meunan bék taseumayang teungku, meunyoe bék neuseumayang, "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada." Bék kaseumayang ateueh ureuëng maté meunyoe hana seumayang. Ureuëng hana seumayang hanjeuet seumayang manyét. "Wala taqum ala qabri," hareuem jak bak kubu jih. "Innahum kafaru billah wa rasulih," geumeusumpah Tuhan nyan kafé. Ingkar pada Allah dan Rasul. "Wa matu wa hum fasiqun," maté lom ureuëng fasik. Taseumayang geubi nuraka jahanam, han taseumayang lagée nyoe keujadian. Meunyoe meunan keuneuk awak gaya putra, mundur keunee, maju keunee. Kiban cara tapeugöt teuma, nyan keuh jeuet mi lôn peugah bak droeneuh, meunyoe meunan Allah geubuka jalan laén keu geutanyoe. Bèk sombong ngon seumayang, cit han tateumeung ata nyan. Geubi jalan lé Allah dua boh. Khusyuk dan tawadu. Khusyuk han meuteumeung. Tapeugah ngon idong jeuet peugah aju hana peue. Na ureueng peugah nyang khusyuk nyan, peugah aju peugah galak. Tatalok HP keunan ureueng peugah khusyuk, peugah aju. Hana tateumeung khusyuk. Dum sendai han meuteumeung kiban lom geutanyoe. Keupeue geupeuleumah nyan ileumèe lé Nabi keu geutanyoe keupeue? Bèk sombong geutanyoe. Bèk seolah-olah tanyoe ureueng hebat that. Nyan dum sendai han leupah. Berarti nyan ukuran jih. Geutanyoe harap teuma geubi saboh teuk lé Tuhan jalan jih tawadu. Khusyuk han meurumpok, tawadu geubi lé Allah. Allah han geubi pajoh uleue bak geutanyoe. Han jeuet ka pajoh uleue, hareuem pajoh uleue. Geuyue pajoh ilèe. Geutuka. Padahai beda uleue ngon ilèe, nan sagai, potongan tabang, panyang-panyang tangkeue, man jih uleue nyoe ilèe. Bèk ka pajoh uleue, pajoh ilèe keu luwa. Han geubi pajoh keu bui, geuyue pajoh keubeue. Geubeda keubeue, keubeue tarieng bah bu, bèk salah droe, kulét-kulét saban teubai. Hareuem pajoh asèe, geuyue pajoh geulandok. Han jeuet pajoh tikoh, geuyue pajoh marmut, nyang ka geutuka-tuka, tuan. Marmut ngon tikoh, badan sagai marmut, potongan saban ni. Meunyoe meunan, khusyuk han tateumeung. Karena geuteupeue geutanyoe lé Allah, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Han geubeuban lé Allah ateueh hamba bila han sanggob, geubi jalan saboh teuk tawadu. Rat tawadu, kiban muphom, rendah diri kepada Allah. Bèk sombong. Contoh umi neumeukat ie. Lôn lhèe uroe hana jieb ie. Nyoe tarek nyoe lé malaikat. Malaikat sampai. Péng na siôn, 200 ribèe, tapi palsu, dang tumpang keuieng su raya. Dah ie saboh. Maka beutôi, ie saboh. Su raya tumpang keuieng jaroe ie. Péng palsu pun keu lé mawa. Tuha-tuha kurong ngon geupeulai batèe ranum ngon keumah nan teukeudeh. Keumeunan kheun. Tapi ban tajak, "Assalamualaikum," nyawa. "Waalaikumsalam." Eh, malaikat i sampéng. Lhèe uroe hana lôn jieb ie. Nyoe mah hana lôn jieb maté nyang paga ka geuneuk preh teurek nyawa. Péng hana nyawa. Nyoe keu péng nyoe na pat belong. Tueng. Lôn tueng. Meunyoe neutueng neubi ie ubé neubi keu lôn. Hana lôn lakèe saboh kaca, saboh teugok jeuet mantong sabé geutan nyawa. Tapi karena cara lôn meulakèe tawadu ngon droe, rendah diri lôn ngon droe, neucok péng palsu lôn, neuculok u yup meja, neujok ie keu lôn saboh kaca. Meunyoe lôn tumpang keuieng ngon péng palsu, han lakèe droe cit neupeugah that. Nyan keumeunan ngon Allah jih, bèk mong. Maken le ibadat, maken teuga ileumèe, maken beutundok tawadu kepada Allah, ngat sayang Tuhan keu geutanyoe. Kam. Meunyoe meunan jalan geubi lé Allah keu droeneuh ngon keu lôn untuk menuju syurga. Bak bandum peureulèe keu syurga. Bèk taharap agong. Peue taharap agong? Maté-maté nyang meudoa, lé ureueng-ureueng meudoa, bila lôn meuiet dum daerah. Abu teumpat-teumpat jak aju sama dia. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Iji balai tok nyan bunoe tang tumi tampah hana irah. Jak aju bak tanyoe. Ileumèe hana. Ileumèe hana kiban dah sama dia. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karena itu jeuem ku imum, geukasu ju, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Abéh ie kupi gob hana trok pahala bak ureueng maté. Iji mi berilmu baru beramal. Beuh lôn peugah nyan keujeuet peureulèe peuudép majlis taklim. Karena majlis taklim bagi gampông, nyan jalan menuju surga nyan. Masalah. Jalan tamong surga nyan majlis taklim. Nyoe Bruek Nam. Nyoe pusat, nyoe pat makam kalimah la. La ilaha illallah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illa Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa Allah. Nyoe tarekat jalan. Jalan nak trok bak tujuan. Meuhana jalan, lôn beudôh bunoe di gampông di Samalanga, miseue lôn jak keunoe. Gerak nyan, nyan syariat. Seutôt jalan nyan tarekat. Keunoe trok bak tujuan, hakikat. Nyan, meuhana jalan, tadoh jak keunoe. La ilaha illa Allah tarekat. Pakon hinoe teumpat teuma, meunyoe keu hinoe han trok bak ureueng maté. Lagèe terminal moto. Terminal moto, meu'ah lôn tuan peugah, nyang pat idong bak tugu nyan. Nyang ubena moto dari Medan, ijak ke, dari Banda ijak u Medan, hinoe idong. Iboh moto ubeut, boh moto hinoe idong preh sewa. Inoe kon meunan, atai trok moto dari Lhokseumawe saboh, hinoe jak u Medan. Trok keunoe u Langsa, keudeh u Pulo Rawa jak preh sewa kon hinoe idong. Ina ureueng ék meuroro. Hana. Nyang keujeuet peureulèe ilmu mak. Jadi geutanyoe bak droe teuh bandum atra nyan, bak droe teuh. Ka. Mi dan sekalian asal syurga, bunoe tawaduk. Tawaduk geulakèe lé Allah, beumeuteumèe bak tanyoe. Jalan menuju syurga, nyan keuh geupeugöt majlis taklim. Nyoe lhèe boh jalan, jalan keu syurga. Man pakon ureueng hai tajak beuet jinoe gata. Ipiep rukok aneuk muda dua bak samsu i luwa, gohlom habéh rukok ka lheueh beuet. Tapi pakon han item jak, pakon ci neupeugah, hana iteupat nikmat lagèe ureueng bangai tapeukawen. Ureueng bangai tapeukawen han item meukawen, hai pakon han katem meukawen. Geutanyoe ka éh ka na ngon, keu ilong han kujeuet ngon awak inong malèe, peue ka meunan ipeugah. Hai peue malèe teuma ka jeuet keu peurumoh droe teuh. Hai ilong si yo keu ilong keu ureueng inong, ureueng bangai ka meunan ipeugah jih. Tapaksa lé meunikah, tatulok lam kama, takunci pintoe-pintoe. Nah, teungoh beungoh gohlom tuboh ka jak peugah bak mai, neupeukawen saboh treuk mai. Bunoe han item, hana iteupat nikmat lom ya nyan. Tak iteupat ka jak peukawen lom droe. Jadi ureueng han item jak beuet hana iteupat nikmat teungku. Padahai mi lôn peugah baroe na. Kun aliman, ureueng na ileumèe geutem peurunoe gob walau saboh aléh sekalipun. Nyang keudua, muta'alliman, han jeuet teubak gob tameurunoe. Lagèe lôn tuan karab maté, ka tuha, tapeurunoe gob hana ileumèe, tameurunoe hana watèe lé. Lagèe lôn tuan ka tuha ka 67, 76 ka, kulét ka krok ateueh keuleumah, sigoe tiek teubiet geuntot meupluk dalam lam tanoh. Kan? Tabeuet pih hana mungken lé, tabeuet pih hana ileumèe. Cok saboh treuk nyang geubri phui lé Tuhan. Islam hana geupeubrat ureueng Islam lé Allah Taala. Seumayang mantong neukalon pajan geuyue seumayang, watèe suboh. Miseue hana seumayang, suboh ka tabeudôh cit. Nyan. Cak uroe, cak uroe bèk ilèe geutanyoe cicém asèe ka ipiôh, siat hana ijak saho cak uroe. Ka geubri seubang lhôi nyan. Nyan watèe seumayang asa, watèe Isra, tajak keunoe keudeh nyang poh 4 ka tajak kupi cit nyan, kan ka bri watèe. Seumayang Maghrib, watèe Maghrib. Bui pih ka ilok lampu meunyoe Maghrib pulang geutanyoe. Maka sira nyan ka taseumayang, na, hana rugoe watèe kan. Nyang keujeuet lôn peugah, hana geupaksa, hana sibok Islam. Teuma tapeugah buet droe teuh sagai. Geutanyoe inoe ka lheueh meunan teuh, seumayang beu-o, ibadat beu-o, watèe maté ma teuh beuet tabeuet pih han, tiep beuet bagoe peupah, maté ma peupah beuet, seumayang peupah, dumpeue peupah, tiep upi-upi nyang keudroe peue ka tapeugah nyan. Han jeuet tapeupah ya tanyan, bèk salah. Meunyoe tapeupah seumayang na, hana geuteurimong lé Tuhan. Ka tajok nyan jeuet keu seudeukah mungken, nyang seumayang han jeuet tapeupah. Kiban jeuet tapeupah, tapi inoe kiban tapeugah, ka tapeugah, ka meunan meu inoe ka peugah meunan. Peupah aju. Kiban tapeupah, ka lheueh peugah bunoe seumayang droe hana geuteurimong. Kiban tapeupah seumayang gob. Teuma ka jeuet keu seudeukah mungken ka bi. Meunyoe meunan saboh treuk geubri lé Tuhan, mustami'an. Kun aliman, muta'alliman, saboh geubri nyang terakhir nyang mangat mustami'an, mendengar. Maka na majlis taklim inoe meulasah bak balai geutanyoe. Tiep sigoe minggu sigoe, sijeuem. Kan tajak beuet, tajak deungoe teungku beuet. Peuet goe barô tajak. Ka maté teuh lé nyan. Barô peuet goe tajak, berarti 4 jeuem. Barô sibuleuen watèe, siminggu sigoe, sijeuem. 2 goe minggu, 2 jeuem, 4 jeuem, 4 goe minggu, sibuleuen peuet goe, 4 jeuem. Gohlom trok limong goe tajak ka maté teuh. Pui gila lé goe, pui poh lé goe ka maté. Nyan meunyoe geutuléh lé malaikat geutanyoe watèe tajak beuet dalam keulompok pengajian, geutuléh lé malaikat, "I Mak Kasem ka itamong lam keulompok pengajian Tanjonga." Geupeugah meunan. Peuet goe barô lôn jak. Itamong keu limong goe gohlom lôn jak, barô peuet goe lôn jak. Ka maté lôn. Nyan meunyoe ka geutuléh lam buku malaikat, lôn wajéb tamong syeuruga watèe maté. Hareuem tamong nuraka. Pakon? Maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah, sedang belajar menuntut ilmu. Tapi leupah beu-o jak pakon? Wah, geupeungeut lé Tuhan nyan, geupeungeut lé Nabi Muhammad nyan. Kenapa malas? Padahal itulah jalan menuju surga. Dalam kelompok pengajian keuh timbul ukhuwah Islamiyah, timbul persaudaraan, dit gunjingan, dit fitnah, karena lam pengajian selalu geutanyoe. Hingga terpelihara lidah, terpelihara hati. Beu-o dan ibadat geuteurimong lé Allah. Bak Allah ibadat kon le mak peureulèe. Ie saboh blang, ie seumayang saboh tima. Beu-o jeuet ibadat, tapi geuteurimong lé Allah. Cara geuteurimong ileumèe beuna. Cara bekerja. Yang kedua, pelihara lidah beugöt, lisan beugöt, até beugöt. Nyoe meunyoe tajaga nyoe, mudah-mudahan, oh, tamaté geutanyoe, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nyoe nyang talakèe. Sabab watèe maté geutanyoe, mak ureueng na ileumèe, tanyoe hom lé. Tameudoa bak Allah, dak hana ileumèe keu beudeuh cit. Watèe keuneuk maté ureueng meunyoe na ileumèe, iteubiet lam bola mata geuh berbentuk manusia berserban putih. Nyan nur Allah, Nur Muhammad ka iteubiet. Sabab dia udép ngon Nur Muhammad. La ilaha illallah, Muhammad lam cahya Allah, taudép lam cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Ngon Nur Muhammad udép geutanyoe. Iteubiet Nur Muhammad lam bola mata. Lagèe berbentuk manusia. Geuteupeue droe karab maté. Geuhôi aneuk, nyak bèk jiôh lé, kadang ayah saat teuwoe bak Allah. Iganyan bang geuteupeue droe keuneuk maté, kalam geupeuduek aju bak teumpat. La ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, ka abéh kalam. Ngon nyan geutôb kalam, la ilaha illa Allah. Ka abéh kalam. Mata blek, blek, blek aneuk mata. Geujak peuratéb lé aneuk, neumeuratéb ayah. Geuasék. Lhèe goe geupeuratéb, lhèe goe geuasék. Krok seurukong meuninggai. Ikheun lé ureueng hana seulamat iman. Kan hana, gobnyan hana salah iman, mak. Geutanyoe bangai. Gobnyan ka lheueh geupeuduek zikir bak teumpat. Hana lé kalam ka abéh. Meunyoe geuseutat atra aneuk geupeugah bunoe, takot igeusén lom atra nyan. Hana lé kalam, ka abéh kalam ngon bunoe geupeuduek, "Man kana akhiru kalamihi," ka abéh kalam. Nyang keunan geupeupatéh kalam. Jadi mata meublek-blek nyan sedang wukuf kalbu, lagèe teuh wukuf di Arafah. Wukuf kalbu berhadapan dengan Allah. Geu-eu lé Tuhan geutanyoe ka teunang. Ka teunang geukalon lé Tuhan. Peue kheun Tuhan? "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhulil jannah." Hai manusia jiwa nyang teunang, woe kah bak lôn, lôn reda keupada kah. "Fadkhuli fi ibadi," tamong lam ureueng ibadat, lôn kah lam syeuruga lôn. Geutanyoe nyoe nyang talakèe bak Allah mi uroe malam, beugeujeumput lé Allah. Meunyoe geujeumput lé Allah, sabai lagèe jeumput lé wali kota iba u kantô, hana ipeuriksa KTP lé satpam. Nyoe nyang talakèe bak Allah kiban cara. Nyang keujeuet mi peugöt majlis taklim, ikot siat sijeuem lam 3 minggu. Akai beugöt, ibadat beuna, óh lheueh nyan até beugleh sagai. Nyoe peugleh that mi. Ngat göt nibila. Aneuk peulihara, jaga droeneuh amanah, bri peutimang aneuk beugöt. Aneuk tajaga keu gob, kon keu gob, keu droe cit. Inoe tema-tema ilôn kalon ilôn nyoe kana mandai lom. Jak siram bungong ateueh kubu. Bungong imè, rak sikhom pa imè bungong, ubang jak siram ateueh kubu. Lôn tanyong ilôn keupeue nyan, itulah tanda kasih sayang ipeugah. Imè ié siram ateueh kubu, na Nabi Muhammad geusiram ié lam ciriek, ngat leupie lam kubu, isyarah keudeh. Meunyoe lagèe nyan peureulèe lôn peugah ilôn, ka meunyoe peureulèe kubu beuleupie, ka culok seulang lam kubu, ka pudeh sanjoe watèe lôn. Siteungoh jeuem sikhan kubu, ié pu ka buet dangan saboh teujirian peugah lôn. Jadi hana muphom lé ureueng inoe. Ikot-ikotan, karena buet kon karena ilmu, karena ikot gob, ikot peue peugah lé gob buet nyoe. Bungong tameucewek ngon aneuk inong tajok bungong, itulah lambang kasih sayang. Tapi keuma teuh kon bungong peureulèe. Ima teuh doa nyang keujeuet watèe mi geutanyoe ka tuha, nyang lagèe awak ka tuha, lôn ka tuha. Watèe tuha droeneuh hana peureulèe lé keu lakoe, ilôn hana peureulèe lé keu peurumoh tari, hana peureulèe rumoh lagak, hana peureulèe lé keu moto lagak. Watèe tuha peue peureulèe? Kasih sayang aneuk keu geutanyoe. Watèe ubit jih kiban tanyoe kasih sayang keu jih. Watèe saat tuha geutanyoe nyan keu nyan taharap kasih sayang jih keu geutanyoe. Meunyoe hana tajok ilmu agama, kiban sayang keu geutanyoe. Seudangkan geupeugah lé Tuhan, "Hai balah guna nang ma beuthat meugah lom ngon kaya, hana geuéh uroe malam bak tausang teungeut hana. Bacut sakét aneuk badan bak Tuhan geulakèe doa, jieb aulia geumeunajat meuhon ubat lakèe peunawa." Ayah geujak mita raseuki bak gaji buet peue nyang na, tinggai gata deungon umi, éh lam dodi boh até ma. Óh rayeuk hai meutuwah, peue beunalah gata keuma. Óh tamari teubai meudeuh beuleumah leumbot tameusuara, bèk tamarah ngon tacarot, bèk tadot-dot maka tuha. Óh geumarah bèk tasot, óh geucarot yuem droe saja. Óh taseuôt jeuet keupaké uroe pagi asoe nuraka. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsan, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. Nyan ka geupeugah lé Tuhan keu geutanyoe, nyan ban cara keureuja. Nyang keujeuet tapeubuet-buet keubajikan seumua nyoe tapeugöt khauri maulud. Taharap syeuruga Tuhan cit. Sabab watèe singoh mata uroe di ateueh dhoe tanyoe, teujeungkai ateueh talak mata uroe. Punggong i keudeh, muka i keunoe. Nyoe geupeugah utak tanyoe ju lagèe ié ju teungoh ipeudeh apui. Grok-grok ju. Nyan hana tuan peurumoh tiak mé payong keunan. Nyan syafaat Nabi Muhammad trok keunan. Nyang keujeuet tapeugah lé awak nyoe hanjeuet khauri maulud ilôn meulawan ngon pikeran logika akai geutanyoe, akai sehat meulawan. Ileumèe bi tamong lam akai. Bèk ya peugah kön-kön dia. Meunoe lôn peugah ilôn. Hanjeuet khauri maulud peugah. Abu Lahab ka geucab ngon ayat tabbat yada lé Tuhan. Cit ka kafé tolè ngon Abu Lahab. Tapi malam Senin ngon uroe Senin, 1 kali 24 jeuem uroe Senin geuh nyan, nyan lam kubu geupie-pie rukok keudroe. Pajoh-pajoh bu gurèe ngon kubu Abu Lahab. Oh, hana masalah teupeu nyang uroe nyan. Pakon? Pakon hana siksaan Abu Lahab lam kubu, seudangkan nyan kafé tolè? Karena geusambot keulahiran Nabi. Bak 12 Rabiul Awal geusambot lahé Nabi, geupeumerdeka seorang lamiet. Nyan seudangkan kafé geupeumerdeka lé Allah. Ulôn geutanyoe ureueng Islam umat Muhammad tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Hareuem geupeugah kan pungo ureueng nyan. Mi, nyang lôn peugah nyan kan, neuingat mantong bèk lé-lé sapeue. Lidah neujaga, até beugöt, majlis taklim peuudép, ibadat beuna ileumèe. Ya, nyan mantong laén bék neuingat sapeue. Insya Allah neupeulihara seulamat neubi lé Allah watée maté. Dan geutanyoe bandum akan tamaté mi. Lagée lôn nyoe ka tuha, nyoe lagée nyoe lôn beudôh nyoe, nyoe malam nyoe kudeh meulaboh acara. Nyang beuklam iban Aceh nyoe lôn jak keunoe nyoe ngon doa-doa droe sihat lôn tuan. Meuhana sihat jantong ka dua neuk ipasang ring nyoe. Pane na lom. Ka dua neuk ka keunong ring bak jantong. Ka hana meutateu'oh peugah lé pih. Teuma dang-dang maté dak. Miseue hana yo ka maté dak yo ka maté cit. Nah, teuma tameudoa beuseulamat iman teusagai mi, beugeutueng teuh lé Allah Taala. Nyan mantong talakée bak Allah. Geulidah até beugét, péng hana peureulée le, bacut jih mantong, tapi beuhaleue. Bék watée ipuwoe péng lé lakoe na khém-khém meunyoe le, meunyoe dit beungéh na. Meunyoe le hana soe ka ngaji tanyong, soe takue ka neuring jai that hen. Nyan tanyong bék neuteurimong jih beurangkaho. Bak ureueng inong bahaya cit. Nyang keujeuet mi dan sekalian, baik ôk mantong harta neubi Allah jeuet. Jadi tameulakée sama-sama bak Allah, nyang mi dan sekalian beuseulamat iman watée maté. Jadi leubeh kureueng lôn peugah haba nyoe, neupeumeu'ah lôn karena lôn tuan pih manusia, hana manusia nyang hana luput keusilapan, memang manusia lah hana luput keusilapan, dan meunyoe salah lôn lakée meu'ah, bak Allah lôn lakée amphon. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله على سيدنا.